حلقة اليوم أو الرد راح يكون في مسألة جدا مهمة وصار فيها كلام كثير، هي قضية التوسل. كثير ما نسمع من المخالفين التشنيع على الشيعة في قضية التوسل. هل التوسل أمر مشروع ولا غير مشروع؟ هل التوسل انفرد فيها الشيعة بس أم وافقوا عليها أخوانهم السنة؟ هذه مسألة راح نطرحها طبعا شكل مختصر، أقوال علماء وأدلة مطروحة. أحد المشايخ المعروفين سئل عن التوسل، اتصل عليه شخص وسأله. شوفوا معي إخواني هذا الشيخ شنو السؤال وشنو جوابه على السؤال، وتابعونا شوفوا معنا الإجابة. بالنسبة للتوسل بالأموات، نعم، لأن كنا سمعنا من حد مسموع الكلمة قريب جدا إن ده في اختلاف فقهي في الأمر دوت، إن أنا يعني في اختلاف إن أنا ممكن أتوسل بالأموات ولا لأ. نعم. فبس هل الأمر ده فعلا في اختلاف، وهل ده متعلق بالفقه ولا متعلق بالعقيدة بعد إذن حضرتك؟ والذي أدين به لله تبارك وتعالى أنه أمر متعلق بالعقيدة، ولا يجوز لأحد أن يتوسل بالأموات. سمعتوا معي إخواني شنو قال الشيخ؟ هل هذه العقيدة يعني شخصية فيه بروحه ولا نسبها إلى إخوانا السنة؟ شوفوا معي المقطع. وهذا معتقد أهل السنة والجماعة، وهو باب من أبواب الاعتقاد وليس بابا خلافيا من أبواب الفقه. أقول هذا غير صحيح، ما تفضل به الشيخ غير صحيح. أولا عدة نقاط. السائل قال أن هناك شخص مسموع الكلمة. منو هذا مسموع الكلمة؟ أنا أترك هذا للمشاهد. إذن المسألة مسألة خلافية مو اتفاقية، غير متفق عليها. الشيء الثاني أن التوسل ليست من أبواب الاعتقاد، لا، من أبواب الفقه. وراح تشوفون معي إخواني المشاهدين هل التوسل عند إخواننا أهل السنة، طبعا التوسل بالنبي أو بالأنبياء والأولياء بعد وفاتهم جائز ولا غير جائز بعد وفاتهم؟ نروح إلى الموسوعة الفقهية لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في دولة الكويت، الجزء 14 في صفحة 156 تحت عنوان التوسل بالنبي بعد وفاته. لاحظوا العنوان أخواني الكرام، مكتوب: اختلف العلماء في مشروعية التوسل بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد وفاته، كقول القائل: اللهم إني أسألك بنبيك أو بجاه نبيك أو بحق نبيك، على أقوال. القول الأول ذهب جمهور الفقهاء، لاحظوا يا جماعة، ذهب جمهور الفقهاء المالكية والشافعية ومتأخر الحنفية وهو المذهب عند الحنابلة إلى جواز هذا النوع من التوسل سواء في حياة النبي صلى الله عليه وآله أو بعد وفاته. لاحظتوا معي جمهور العلماء. شنو معنى جمهور؟ معظم، أغلب، أكثر، هذا معنى جمهور. إذن تبين معنا أن إخوان السنة أغلبهم
يوافقون الشيعة في هذه المسألة، جواز التوسل بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد وفاته. ولذلك أنا أقول دائما أكرر، لله الحمد والمنة على اتفاق الشيعة والسنة. أحد العلماء الكبار راح تبين معنا الآن هل فعلا أن يعني أكبر العلماء يوافقون الشيعة ولا لا. أحد أكبر العلماء من إخواننا السنة شنو رأيه في التوسل؟ اسمه علي بن عبد الكافي السبكي. منو هذا؟ وشنو الوزن العلمي عند إخواننا السنة؟ الصفدي هذا عالم من علماء الكبار، يصير تلميذ ابن تيمية. في كتابه الوافي بالوفيات في الجزء 21 يبين ترجمة السبكي منه هذا وشنو وزنه العلمي. شنو يقول فيه؟ في صفحة 166: قاضي القضاة تقي الدين السبكي الشافعي علي بن عبد الكافي بن علي بن تمام، إلى أن يقول: الشيخ الإمام العالم العلامة العامل الورع الناسك الفريد البارع المحقق المدقق المفنن المفسر المقرئ المحدث الأصولي الفقيه المنطقي الخلافي النحوي اللغوي الأديب الحافظ أوحد المجتهدين سيف المناظرين فريد المتكلمين شيخ الإسلام حبر الأمة قدوة الأئمة حجة الفضلاء قاضي القضاة تقي الدين أبو الحسن الأنصار الخزرجي المصري السبكي الشافعي الأشعري. شخص مثل هذا يعني كان ممكن يقول عنه بس بابا قال له يقول عنه أنه نبي. وزن العلمي شنو؟ شفتوا معي هذا شيخ الإسلام العالم الكبير من إخواننا أهل السنة. شوفوا معي شنو يقول. عنده كتاب اسمه شفاء السقام في زيارة خير الأنام، في صفحة 171 تحت الباب 8 تحت عنوان في التوسل والاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اعلم أنه يجوز ويحسن التوسل والاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى ربه سبحانه وتعالى، طبعا وآله يضيفها من عندي، وجواز ذلك وحسنه من الأمور المعلومة لكل ذي دين المعروفة من فعل الأنبياء والمرسلين وسير السلف الصالحين والعلماء والعوام من المسلمين، ولم ينكر أحد ذلك من أهل الأديان ولا سمع به في زمن من الأزمان حتى جاء ابن تيمية فتكلم في ذلك إلى آخر كلامه. إذن مشروعية التوسل والاستغاثة هذا أمر معلوم ومشهور عند إخواننا السنة، اتفقنا فيه معهم. إذا من يخالف هذه المسألة هو قول شاذ. يعني عرفتوا معاي الحين أن ما ذكره هذا الشيخ غير صحيح، مسألة واضحة. انتهت الأقوال. ترى مثل ما قلنا عندنا كثير من العلماء احنا انتخبنا منهم. أحد العلماء المعروفين اسمه القسطلاني. منو هذا القسطلاني؟ وشنو وزنه العلمي؟ ابن عماد الحنبلي في كتابه شذرات الذهب في الجزء 8 يعرفنا في القسطلاني هذا منو وشنو مستوى العلمي. في صفحة 161 يقول: وفيها الحافظ، يعني في هذه السنة، الحافظ شهاب الدين أبو العباس أحمد بن محمد بن أبي بكر، إلى أن يقول القسطلاني المصري الشافعي الإمام العلامة الحجة الرحلة الفقيه المقرئ المسند. إمام وعلامة وحجة. طيب
هذا الإمام العلامة الحجة شنو رأيه في التوسل؟ أو شنو رأيه في الاستغاثة؟ شوفوا معي شو يقول في كتابه المواهب اللدنية في الجزء الثالث صفحة 417. يقول: وينبغي للزائر أن يكثر من الدعاء والتضرع والاستغاثة والتشفع والتوسل به صلى الله عليه وآله وسلم، فجدير بمن استشفع به أن يشفعه الله تعالى فيه. لاحظين معي شلون؟ شنو رايه في الاستغاثة والتشفع والتوسل؟ هذا العالم يا أخوان نفسه، هذا العالم الحجة أحد أئمة إخواننا السنة، صارت معاه حادثة. شنو هذه الحادثة اللي صارت معاه؟ تبغوا تعرفون شنو هذه الحادثة؟ شوفوا معي في نفس الكتاب، في نفس الجزء الثالث، في صفحة 419. هو نفسه يقول القسطلاني هذا الإمام الكبير، يقول: ولقد كان حصل لي داء أعيا دواءه الأطباء، وأقمت به سنين، فاستغثت به صلى الله عليه وآله وسلم ليلة 28 من جماد الأولى سنة 93 و800 بمكة زادها الله شرفه. طبعا لاحظوا أنه كان بمكة. ومن علي بالعود في عافية بلا محنة، فبين أنا نائم إذ جاء رجل معه قرطاس يكتب فيه: هذا دواء لداء أحمد بن القسطلاني من الحضرة الشريفة بعد الإذن الشريف النبوي. ثم استيقظت فلم أجد بي والله شيئا مما كنت أجده، وحصل الشفاء ببركة النبي صلى الله عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. والله أكبر. أحد أكبر علماء إخوان السنة المعروفين بالعلم والفضل يستغيث بالنبي من مكة، هو موجود بمكة، والنبي وين موجود؟ في المدينة. لاحظوا شلون؟ وسبحان الله شفاه الله سبحانه وتعالى ببركة المصطفى صلى الله عليه وآله. طبعا أيضا مسألة أخرى، أحد أكبر العلماء والفقهاء المعروفين اسمه الرملي. شنو قال هذا العالم الكبير؟ يا جماعة اللي قاعد أتكلم عنهم علماء كبار، من أكبر علماء إخواننا السنة، فقهاء لهم وزن. ابن عماد الحنبلي في كتابه شذرات الذهب في الجزء الثامن صفحة 423 يترجم حق الفقيه الإمام الرملي. منو هذا الرملي؟ شوفوا معي يا جماعة. يقول: وفيها تقريبا يعني في سنة 971 شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي الأنصاري الشافعي والإمام العالم العلامة شيخ الإسلام تلميذ القاضي زكريا. طيب هذا شيخ الإسلام، هذا العلامة، شنو رأيه يا جماعة في هذه القضية؟ ترى عالم كبير مثل ما سمعتوا، أحد أئمة علماء إخواننا السنة. رايه في كتابه فتاوى الرملي في فروع الفقه الشافعي في صفحة 733 سئل عما يقع من العامة من قولهم عند الشدائد: يا شيخ فلان، يا رسول الله، ونحو ذلك من الاستغاثة بالأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والصالحين، فهل ذلك جائز أم لا؟ وفهل للرسل والأنبياء والأولياء والصالحين والمشايخ إغاثة بعد موتهم؟ وماذا يرجح ذلك؟ فأجاب. يا جماعة شوفوا شيخ الإسلام الرملي شنو قال.
فأجاب بأن الاستغاثة بالأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والصالحين جائزة، وللرسل والأنبياء والأولياء والصالحين إغاثة بعد موتهم، لأن معجزة الأنبياء وكرامات الأولياء لا تنقطع بموتهم. وسرد الأدلة بعد ذلك. لاحظين معايا يا جماعة، كلام جدا واضح، وألف الحمد لله على اتفاق الشيعة والسنة في هذه المسألة. اتفقنا في هذه المسألة واتفقنا في أمور كثيرة جدا، وإن شاء الله أيام جاية راح نبين اتفاق الشيعة والسنة في هذه المسائل. لذلك لا تلتفتوا إلى من قوله شاذ. نعم المسألة ما فيها إجماع، بل أغلب العلماء، علماء أخواننا السنة، نعم أغلب العلماء، جمهور العلماء مع أخوانهم السنة، مع أخوانهم الشيعة. مسألة واضحة. أحد الأئمة الكبار أيضا معروف اسمه الشوكاني، إمام معروف لدى الشيعة والسنة، ومثل ما هو مكتوب في كتاب الدر النضيد في إخلاص كلمة التوحيد للإمام العلامة الفقيه المجتهد. في هذا الكتاب في صفحة 19 و20 الشوكاني يقول: والقول الثاني أن التوسل به صلى الله عليه وآله وسلم يكون في حياته وبعد موته، يا جماعة حط تحت خط، وفي حضرته ومغيبه، ولا يخفاك أنه قد ثبت التوسل به صلى الله عليه وآله وسلم في حياته، وثبت التوسل بغيره بعد موته بإجماع الصحابة إجماعا سكوتيا، لعدم إنكار أحد منهم على عمر في التوسل بالعباس. كلام جدا واضح، ما أعتقد راح أشرح كلام واضح، والله الحمد. اتفاق واضح بين الشيعة والسنة، والله إن شاء الله يكثر هذه الاتفاقات بين المسلمين. ما انتهينا يا جماعة. أحد أكبر الصحابة صارت في مسألة، منو هذا الصحابي وشنو قصته اللي صارت معه؟ قبل ما أطرح عليكم القصة أو أعرض عليكم القصة، في كتاب الأذكار في صفحة 8، الأذكار تأليف الإمام الفقيه العلامة النووي معروف، شارح صحيح مسلم. نعم، في كتاب الأذكار في المقدمة شنو قايل؟ قايل: ولا أذكر من الأصول المشهورة أيضا من الضعيف إلا النادر مع بيان ضعفه، وإنما أذكر فيه الصحيح غالبا، فلهذا أرجو أن يكون هذا الكتاب أصلا معتمدا، ثم لا أذكر في الباب من الأحاديث إلا ما كان دلالته ظاهرة في المسألة. يعني إذا ذكر رواية ضعيفة يبين ضعفها، وإلا في الرواية ثابتة صحيحة عنده. نعم، مسألة صارت واضحة. طيب شو الرواية يا أخوان الآن؟ أعزائي المشاهدين انتبهوا جيدا. الرواية موجودة في صفحة 210 من نفس الكتاب، كتاب الأذكار، تحت باب ما يقوله إذا خدرت رجله. يقول: روينا في كتاب ابن السني عن الهيثم بن حنش قال: كنا عند عبد الله بن عمر فخدرت رجله، فقال له رجل: اذكر أحب الناس إليك، فقال: يا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله، فكأنما نشط من عقال.
الله أكبر، الله أكبر. هذا الصحابي ينادي يا محمد لأن رجله قد خدرت. ويصحح هذه الرواية أو هذا الأثر الإمام النووي شارح صحيح مسلم ودون نكير ودون أي معارضة. صحابة علماء كبار من إخوان السنة يجيزون هذه المسألة. فاعلموا جيدا أن من يخالف قوله هو الشاذ. أغلب علماء السنة ولله الحمد مع أخوانهم الشيعة. ممكن واحد يسأل طيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم مات، ممكن ما يحس، ممكن يقول كذي صح؟ الموتى لا يحسون، ما يسمع توسل، ما يسمع لا يحس. نقول له لا، مو كلامي أنا، كلام أحد الأئمة الكبار وهو ابن القيم الجوزية في كتابه اللي المسمى بالروح، في كتابه المسمى بالروح. شنو يقول يا جماعة؟ لاحظوا معي عادي في صفحة 11 المسألة الأولى يقول: وثبت عنه صلى الله عليه وآله وسلم أن الميت يسمع قرع نعال المشيعين له إذا انصرفوا عنه، وقد شرع النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأمتي إذا سلموا على أهل القبور أن يسلموا عليهم سلام من يخاطبونه، فيقول: السلام عليكم دار قوم مؤمنين. وهذا خطاب لمن يسمع ويعقل، ولولا ذلك لكان هذا الخطاب بمنزلة خطاب المعدوم والجماد. ثم ماذا يقول؟ لاحظوا يا جماعة: والسلف مجمعون على هذا، وقد تواترت الآثار عنهم بأن الميت يعرف زيارة الحي له ويستبشر به، فما بالكم رسول الله. نعم صلى الله عليه وآله. يعني مسألة حتى صارت واقعية لأحد علماء أخوان السنة مثل ما قلنا لكم القسطلاني استغاث بالنبي وهو بمكة. وطبعا قبل ما أنا أنهي الحلقة أقول هنيئا وبخ لمن زار قبر سيد الكائنات المصطفى صلى الله عليه وآله ومست يده هذا القبر الشريف. الإمام المعروف الإمام الكبير أحمد بن حنبل شنو رأيه في هذه القضية؟ هذه زيادة منه للمشاهد العزيز. في كتاب معجم شيوخ الذهبي شنو يقول الإمام الذهبي نقلا عن أحمد بن حنبل الإمام الكبير المعروف، صفحة 55 و56 شنو يقول؟ وقد سئل أحمد بن حنبل عن مس القبر النبوي وتقبيله فلم ير بذلك بأسا، رواه عنه ولده عبد الله بن أحمد. فإن قيل فهلا فعل ذلك الصحابة؟ قيل لأنهم عاينوه حيا وتملوا به وقبلوا يده وكادوا يقتتلون على وضوئه، واقتسموا شعره المطهر يوم الحج الأكبر، وكان إذا تنخم لا تكاد نخامته تقع إلا في يد رجل فيدلك بها وجهه. وفي صفحة 56 يقول: ونحن فلما لم يصح لنا مثل هذا النصيب الأوفر، اسمعوا يا مسلمين، ترامينا على قبره بالالتزام والتبجيل والاستلام والتقبيل. الله أكبر. فهنيئا لمن مست يده هذا القبر الشريف ومن قبل هذا القبر الشريف. الغريب أن اللي يدعي اتباع لأحمد بن حنبل وهو يحرم الأول. للأسف يعني كلام الإمام أحمد بن حنبل جدا واضح، وكلام الإمام الذهبي أيضا واضح. مسألة لا أدري لماذا يمنعون من مس قبر النبوي الشريف وتقبيله.
وهذا أمر جائز. وطبعا هناك مسألة جدا مهمة، الذين يستشهدون بآيات وروايات تخالف أقوال العلماء نقول لهم لا، هي لا تخالف أقوال العلماء. العلماء الفقهاء المجتهدين، هؤلاء المجتهدون يعرفون تماما هذه الآيات ويعرفون هذه الروايات، وهي لا تخالف التوسل أبدا. يعني هذه الآيات والروايات ما غابت على الفقهاء، ما غابت على هؤلاء اللي شيخ الإسلام وللعلامة وللحجة. هؤلاء يحفظون القرآن ويعرفون الآيات والروايات أكثر من غيرهم، فما غابت عنهم هذه الآيات وهذه الروايات. ولله الحمد والمنة على اتفاق الشيعة والسنة، ورزقنا الله وإياكم زيارة النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم وتقبيل قبره الشريف. إخواني عطوا أفواهكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال عليه الصلاة والسلام: أولئك قوم كانوا إذا مات فيهم الرجل الصالح أقاموا على قبره مسجدا، أولئك شرار الخلق عند الله، أولئك شرار الخلق عند الله. ومن أعجب ما قرأت أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري، يقصد قبره صلى الله عليه وسلم، اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد بعدي. والحمد لله رب العالمين ما عبد قبر المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم قط، ولن يعبد إن شاء الله قط، لأن دعاء المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم مستجاب. اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد بعدي. فمعتقد أهل السنة والجماعة بفضل الله عز وجل، ومن شاء أن يراجع الفقه على المذاهب الأربعة فليراجع هذا التأصيل الذي يؤصله. معتقد أهل السنة والجماعة أن القبر إن أدخل على المسجد الأصل أن ينبش القبر وأن ينقل صاحب القبر إلى قبور المسلمين. أما إن بني المسجد على القبر فالأصل أن يهدم المسجد وأن يبقى القبر في مكانه. هذا كلام علمائنا لمن أراد أن يراجع المسألة. ثم ينبغي أن نسد كل ذريعة إلى الشرك بالله سبحانه وتعالى. الأمة الآن في أمس الحاجة إلى تحقيق التوحيد. أنا لا أتهم الأمة بالشرك، حاشا لله، فهي أمة التوحيد على وجه الأرض، بل هي الأمة الوحيدة. في هذا أيضا فضيلة الشيخ، لو أن رجل تبرع ببناء مسجد وشيد لنفسه بداخله قبر، نعم، على نفقته الخاصة، نعم، أيوة، فهل هذا جائز؟ أيوة، ولا في شيء. احنا النبي ما هو قبره في المسجد، والأزهر موجود، وقبور الأولياء كلها في المساجد. التنطع ده سيبنا منه. جايبين دليل ما يعرفوش هم مستدلين به ازاي. يقول لك: لعن الله من اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. نعم، مش ده الدليل بتاعه؟ قل له: انتم اغبياء في الاستشهاد. ما هو القبر؟ ايه القبر؟ عرفني القبر هو ايه؟ ما هو القبر؟ هو المكان اللي فيه جثة الراجل الذي هل هذا اتخذ قبرا؟ اتخذ مسجدا؟ ولا معمول عليه سور اسم حتى بيسموه ايه؟ بيسموه ايه؟ ضريح. ايه؟ ضريح. لا، ده الاسم الضريح، انما يسموه ايه؟ هم الاسم بتاعه ايه؟ شيء لا يتعدى ابدا عن الدفن، ما نعملش فيه مقصورة. نعم. معنى مقصورة يعني ايه؟ مقصورة على الدفن لا تتعداه لأي حدث. فمن أين جاء اتخاذ القبر صلاة مصلى؟ أغبياء يا أخي. نعم، نقول لهم بقى روحوا ديموا القبر بتاع النبي، فإن قيل خصوصيا للنبي نقول له: لا، أبو بكر مدفون فيها وعمر، ونصلي في الصفة والقبر أمامنا، ونصلي في الروضة والقبر على يسارنا، ونصلي في منزل الوحي والقبر عن يميننا، ونصلي في المواجهة والقبر خلفنا. إذن القبرية لا دخل لها. نعم.
فضيلة الشيخ هل يجوز مش هنستدل عليهم. وقال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا ولم ينكرها الله. وإذ استسقى موسى لقومه. حينما يستسقى الله قال عمر كنا نتوسل برسول الله إليك يا رب لتسقينا، ولكن رسول الله قد انتقل إلى رفقتك، فبمن نتوسل؟ خلاص نتوسل إليك بعم نبيك العباس، نتوسل إليك بعم نبيك. الله بيستسقي ليه؟ لأنهم في وقف الضراعة، والضراعة نشأت عن حاجة، ومن المحتاجين للماء عم نبيك. فإن كنا ما نستحقش عندك أي حاجة اكرمنا علشان خاطر مين؟ علشان خاطر عم نبيك، ونزل لنا المية. يوم يجي بعض الناس يقول لك ده هذا دليل على أن الميت لا يستعان به ولا يتوسل به لأنه ميت، بدليل أن عمر في الاستسقاء لم يتوسل برسول الله. نقول له لم يتوسل برسول الله، صدقت. وبمن توسل؟ أبي العباس أم بعم نبيك؟ الله، ده قالت إلى مين؟ قالت للنبي. الله، ده انت اديتنا حجة على ان بس مش الوسيلة بيه هو ده، الوسيلة كمان بالأقارب بتوعه. الله، طب ولماذا نقل الأمر من رسول الله إلى عم نبيه؟ لأن رسول الله قد انتقل ولا ينتفع الآن بالماء، وعمه هو الحي الذي ينتفع بالماء، فبنقول له عم نبيك عطشان، انما هنقول له نبيك عطشان؟ طب نبيك انتقل ولا عادش عايز الميه. اذا فالذين ارادوا ان ياخذوا في ذلك دليلا على ان التوسل لا ينفع بذوي الجاه عند الله بهذا الحديث، نقول لهم الحديث ضدكم وليس لكم، لانه اثبت ان التوسل جائز بمن ينتسب الى رسول الله. أن هذا الأخ الجاهل ظن حديثا ما على معنى معين لم يفهموا هكذا العلماء. اتخذوا قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد، فظن المسجد هو الجامع والمسجد هو موضع السجود. نعم، هناك عبدت أنبياءها فسجدت لقبورها، وبرأ الله أمة النبي المصطفى والحبيب المجتبى أن يحدث فيها هذا. رأينا من المسلمين من يضل بل ويخرج عن ربقة الإسلام والمسلمين. بعضهم عبد الحاكم الفاطمي، بعضهم عبد البهاء، بعضهم عبد متألهين آخرين. ليس هناك واحد فقط عبد محمدا. أليست هذه معجزة؟ كان يمكن أن يقال إن المسلمين معصومون. لا أبدا، ليسوا معصومين، لكن الله عصم النبي صلى الله عليه وسلم من أن يعبد. لماذا؟ لأنه دعا وقال اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد، فاستجاب الله له. معجزة. أول شيء يتهمون المسلمين بالشرك ويتهمون الأضرحة بالوثنية، بالرغم أن النبي
مع ضجيعيه أبي بكر وعمر في ضريح كبير، قالوا نريد هدمه. اخرس، قطع الله لسانك ويدك ورجليك. اخرس أيها الوغد اللئيم الذي تريد أن تعتدي على سيد المرسلين. اخرس، قطع الله يديك ورجليك من عنده. قولوا آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما هذا الهراء؟ صرح بعضهم أنه يريد أن يهدم ضريح سيدنا ومولانا الحسين. Intercession chez les chiites. Est-ce que c'est du shirk? À travers cette vidéo, nous allons comprendre une fois de plus que le chef d'accusation qui pèse sur nous, c'est-à-dire le shirk ou l'associationnisme, n'a aucun fondement, mais qu'il est plutôt véhiculé par la haine et l'orgueil de nos détracteurs. Par souci de concision, je ne vais pas mettre toutes les sources en avant, mais il sera libre aux frères et sœurs d'approfondir leurs recherches sur la question. L'intercession, ou le tawassul en arabe, consiste à invoquer Allah par la faveur d'un élément intermédiaire, ou en d'autres termes, s'adresser à un élément intermédiaire pour que notre invocation soit exaucée par Allah. À côté de ça, le shirk ou l'associationnisme, c'est prendre pour divinité, adorer, aduler quelque chose ou quelqu'un d'autre qu'Allah. Ces deux actions sont donc totalement différentes, elles n'ont aucun rapport, elles ne sont absolument pas liées. Ceci dit, certains ignorants peinent malgré tout à vouloir y créer des liens. L'intermédiaire en question peut s'agir d'une action, d'un lieu, etc. Mais ce qui nous intéresse ici, c'est l'intermédiaire d'une personne. Est-ce que invoquer Allah par l'intermédiaire d'une personne ou faire appel à une personne pour que notre invocation soit exaucée par Allah est autorisé? Les partisans de l'ignorance disent que non. Et pour cela, ils utilisent certains versets du Coran. Je ne vais pas tous les citer car ils sont nombreux, mais nous pourrons comprendre la subtilité à travers quelques exemples. Et n'invoque pas en dehors d'Allah ce qui ne peut te profiter ni te nuire. Et si tu le fais, tu seras alors du nombre des injustes. Ici, le verbe invoque a été traduit de l'arabe tad'u. Tad'u qui est une des formes conjuguées de la forme nominale du'a, qui veut dire effectivement invocation. Mais il ne s'agit pas de l'unique signification de ce terme. La réelle signification de ce verbe dans ce contexte est adorer, dans le sens aduler, et non pas invoquer. Et la quasi-totalité des commentateurs sunnites vont dans ce sens. Ces versets se réfèrent en fait aux polythéistes et adorateurs d'idoles qui associent à Allah des objets ou des personnes et qui les adulent. La preuve, Tafsir al-Barawi, volume 4, page 155. Et n'invoque pas en dehors d'Allah veut dire et n'adore pas autre qu'Allah. Autre verset, ceux que vous invoquez en dehors d'Allah ne sauraient même pas créer une mouche quand même ils s'uniraient pour cela. Ici en arabe, le même verbe est utilisé. Tafsir d'Ibn Kathir, volume 10, page 97. Que dit-on à propos de ce verset? Certainement, toutes ces idoles et dieux que vous adorez en dehors d'Allah, même s'ils s'unissent tous, ne pourront créer une mouche. Donc on parle bien ici d'adoration, et non pas d'invocation. Autre verset, et n'invoque nulle autre divinité avec Allah, point de divinité à part lui. Tafsir al-Tabari, volume 18, page 353, l'interprétation est la suivante. Et n'adore pas, ô Muhammad, en dehors de ton Créateur qui mérite l'adoration, d'autres choses qui prennent leur Dieu en dehors de lui. Il s'agit donc clairement d'adoration et non pas d'invocation. Ceux qu'ils invoquent en dehors de lui ne leur répondent d'aucune façon. Tafsir d'Ibn Kathir, volume 8, page 128. Ceux qu'ils invoquent en dehors d'Allah veut dire et l'exemple de ceux qui adorent des divinités en dehors d'Allah. En bref, tous les versets faisant allusion à l'invocation en dehors d'Allah signifient en réalité l'adoration dans le sens adulé en dehors d'Allah, c'est-à-dire prendre pour Dieu autre qu'Allah. Il existe encore d'autres versets à travers lesquels les ignorants tentent d'interdire la pratique de l'intercession.
et avertit par ceci ceux qui craignent d'être rassemblés devant leur Seigneur qu'ils n'auront hors d'Allah ni alliés ni intercesseurs. Peut-être deviendraient-ils pieux. Ici, le verset concerne les mécréants le jour de la résurrection. Comme le dit Ibn Kathir, volume 3, page 259. Avertis par le Coran, ô Muhammad, ceux qui craignent d'être rassemblés le jour de la résurrection. Mais ce verset ne veut pas dire que l'intercession est interdite ou qu'elle n'existe pas. Il veut simplement dire que ceux-là, donc les mécréants, n'auront pas droit à cet avantage et ne trouveront aucun allié ni intercesseur. Ce sera entre eux et Allah. Car oui, l'intercession en faveur des croyants le jour des comptes existe, et cela est prouvé par le Coran. Ce jour-là, l'intercession ne profitera qu'à celui auquel le Tout Miséricordieux aura donné sa permission et dont il agréera la parole. Autre verset, ils ne disposeront d'aucune intercession sauf celui qui aura pris un engagement avec le Tout Miséricordieux. Ce qui veut dire ici que celui qui aura pris un engagement avec Allah disposera d'une intercession. Autre verset, et que d'anges dans les cieux dont l'intercession ne sert à rien, sinon qu'après qu'Allah l'aura permis, en faveur de qui il veut et qu'il agrée. Ce qui veut dire que l'intercession des anges servira à quelque chose et sera favorable à qui la demande que lorsqu'Allah l'aura permis. La condition ici est la permission d'Allah. Autre verset, l'intercession auprès de lui ne profite qu'à celui en faveur duquel il la permet. Donc, comment peut-on dire que ce verset démontre que l'intercession n'existe pas et n'est pas utile? Elle n'existera pas pour les mécréants, oui, mais tous les autres versets que j'ai mentionnés, et il en existe encore d'autres, montrent bien que l'intercession sera effectivement à disposition de certains croyants avec l'autorisation d'Allah, et c'est l'ultime condition. C'est d'ailleurs pour ça qu'Allah dit « L'intercession tout entière appartient à Allah », puisqu'au final, c'est Allah qui décide à qui l'intercession sera favorable. Bien. Revenons à l'invocation par l'intermédiaire d'une personne. Ceux qui crient au shirk devant cette pratique feraient mieux d'ouvrir les yeux et les oreilles sur ce qui va suivre. Musnad Ahmad ibn Hanbal, volume 28, hadith 17240. Uthman ibn Hunayf a relaté qu'un homme aveugle vint au prophète sallallahu alayhi wa sallam et dit « Invoque Allah pour me guérir ». Il dit « Si tu le désires, j'invoquerai Allah pour toi. Et si tu le désires, tu peux être patient, et cela est mieux pour toi. » Regardez la suite. L'aveugle dit « Alors invoque-le. » Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui ordonna de faire ses ablutions complètes et d'invoquer avec cette invocation. « Ya Allah, je te demande et me tourne vers toi par ton prophète Muhammad, le prophète de la miséricorde. Ya Muhammad, en effet, je me suis tourné vers mon Seigneur par ton intermédiaire concernant mon besoin pour qu'il soit résolu. Seigneur Dieu, accepte son intercession pour moi. » Et c'est un hadith sahih. Comme on peut le voir, la première demande de l'aveugle consiste à demander à Allah la permission de prendre le prophète sallallahu alayhi wa sallam comme intermédiaire. Ya Allah, je te demande et me tourne vers toi par ton prophète sallallahu alayhi wa sallam. La seconde phrase, il s'adresse directement au prophète sallallahu alayhi wa sallam pour qu'il intercède en sa faveur pour qu'Allah le guérisse. Ya Muhammad, pas Ya Allah, Ya Muhammad, je me suis tourné vers mon Seigneur par ton intermédiaire. Si le fait de chercher une aide à travers une créature était inapproprié, le prophète sallallahu alayhi wa sallam ne lui aurait pas ordonné de dire une telle invocation. Si le plus grand leader du monothéisme qui nous dépasse tous en termes de foi a ordonné aux croyants de faire appel à son intercession, qui êtes-vous pour tromper les musulmans en disant qu'il s'agit de shirk alors qu'en réalité nous ne faisons que suivre ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a enseigné. Et ce hadith peut être retrouvé dans plusieurs autres ouvrages que je vous laisse le soin de vérifier. Il faut savoir aussi que les intercédeurs ne sont pas forcément des prophètes. Ils peuvent simplement être des saints ou des gens pieux. Et nous allons voir après cet exemple si nos détracteurs oseront toujours parler de shirk. Sahih al-Bukhari, volume numéro 2, hadith 3710. Au dire d'Anas, lorsqu'il y avait une grande sécheresse, Omar ibn al-Khattab faisait des rogations en demandant l'intervention d'Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Il s'exprimait alors ainsi:
Ô mon Dieu, Ya Allah, autrefois, nous cherchions l'intercession auprès de notre prophète sallallahu alayhi wa sallam pour que tu nous donnes de l'eau. Nous cherchons aujourd'hui l'intercession de l'oncle paternel de notre prophète sallallahu alayhi wa sallam afin que tu nous donnes de l'eau. Et les fidèles recevaient de la pluie. Volume numéro 1, hadith 1010. Le même hadith, d'après Anas, Omar ibn al-Khattab, lorsqu'une sécheresse survenait, faisait l'érogation en invoquant le nom d'Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Donc, d'après ceux qui persistent à dire que l'intercession est du shirk, Omar ibn al-Khattab ici est devenu mushrik, associateur, kafir, mécréant, tout ce que vous voulez. Je ne pensais pas qu'il allait être aussi facile de le prouver. Non, évidemment, l'intercession est quelque chose d'autorisé. Vous allez me dire, oui, mais là, tu nous arnaques. Dans ces narrations, la demande d'intercession est faite à travers des personnes vivantes, alors que vous, les chiites mécréants, vous invoquez les morts pour leur adresser vos besoins. Et ça, invoquer les morts, c'est du shirk. Bien. Premièrement, ne dites pas de ceux qui sont tués dans le sentier d'Allah qu'ils sont morts. Au contraire, ils sont vivants, mais vous en êtes inconscient. Et cela est également prouvé par des hadiths. Par exemple, Sahih al-Bukhari, hadith 1370. Ibn Omar a dit, après avoir considéré un instant les cadavres jetés au fond du puits de Badr, le prophète sallallahu alayhi wa sallam leur adressa les paroles suivantes. Vous avez trouvé maintenant la réalisation des promesses de votre Seigneur. Puis, comme on lui faisait remarquer, tu interpelles les morts? Il répondit, vous n'entendez pas mieux qu'eux, mais ils ne peuvent répondre. Deuxièmement, les prophètes sont vivants dans leur tombe. Fath al-Bari fi Sharh Sahih al-Bukhari, volume 8, page 353. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam est vivant dans la tombe. La mort ne l'atteindra pas, il restera en vie dû au fait que les prophètes sont en vie dans leur tombe. Musnad Abu Ya'la, volume 6, hadith 3425. Anas ibn Malik a dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, les prophètes sont vivants et pris dans leur tombe. C'est un hadith qui est sahih. Et troisièmement, il est autorisé de s'adresser à leur tombe. Et ceci a été confirmé entre autres dans le Tafsir d'Ibn Kathir à l'interprétation de la sourate 4, verset 64, qui dit « Si, lorsqu'ils ont fait du tort à leur propre personne, ils venaient à toi en implorant le pardon d'Allah, et si le messager demandait le pardon pour eux, ils trouveraient certes Allah très accueillant au repentir, miséricordieux. » Ce verset est clair comme l'eau de roche. Il est autorisé aux croyants de demander au prophète sallallahu alayhi wa sallam à ce qu'il demande pardon pour eux. Et c'est un verset intemporel, c'est-à-dire qu'il est applicable même après la mort du messager sallallahu alayhi wa sallam. La preuve, Al-Utbi a dit, j'étais assis près de la tombe du prophète sallallahu alayhi wa sallam quand un bédouin vint et dit Assalamu alayka, ô envoyé de Dieu. J'ai entendu Dieu dire, et là il répète le verset que je viens de lire, et il continue en disant alors je viens à toi pour que mon péché soit pardonné, et pour que tu sois intercession en ma faveur auprès de mon maître. Après quoi le bédouin se retira. Je m'endormis, donc là c'est Al-Utbi qui reprend la parole, je m'endormis ensuite et je vis le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans mon sommeil qui me disait ô Utbi, rejoins le bédouin et annonce-lui la bonne nouvelle que Dieu vient de lui pardonner. Fath al-Bari fi Sharh Sahih al-Bukhari, volume numéro 3, pages 349 et 350. Et Ibn Abi Shayba a relaté avec une chaîne de transmission authentique, et ce hadith peut effectivement être retrouvé dans le Musannaf d'Ibn Abi Shayba, volume 11, hadith 32538. Les gens ont traversé une période de sécheresse durant le califat de Omar ibn al-Khattab. Un homme vint à la tombe du prophète sallallahu alayhi wa sallam et dit ô messager d'Allah, Ya Rasulullah, invoque de la pluie à Allah pour ta communauté, elle a certes péri. Alors un homme vint dans ses rêves et lui a demandé d'aller voir Omar, de lui remettre ses salutations et de lui dire qu'il y aura de la pluie, etc. jusqu'à la fin du hadith. Et celui qui a vu le rêve est Bilal ibn Harith al-Mazni, qui était un compagnon. Pour ceux qui aimeraient approfondir leurs recherches, ce hadith est aussi rapporté dans Al-Bidaya wal-Nihaya d'Ibn Kathir, volume 11, page 73-74. À noter aussi que les 4 écoles de jurisprudence sunnite sont toutes à l'unanimité en accord avec la pratique du tawassul, de l'intercession.
aussi bien durant la vie du messager sallallahu alayhi wa sallam qu'après sa mort. Al-Mawsu'at al-Fiqhiyya. Les savants ont divergé à propos de la légitimité de cet acte après sa mort. Par exemple, la parole de quelqu'un qui dit « Ya Allah, je te demande par l'intermédiaire de ton messager, ou par la position de ton prophète, ou par le droit de ton prophète ». Il y a différents avis à propos de ces types d'intercessions. Le premier avis est que la majorité des Maliki, Shafi'i et aussi plus tard la jurisprudence des Hanafites, et cela est aussi le cas des Hanbali, autorisent ce genre d'intercession aussi bien durant la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam qu'après sa mort. Je demanderai donc aux ignorants de prendre ces textes en considération et de se rendre compte que ce qu'ils accusent de shirk est en réalité autorisé dans leurs propres écoles. Voyons voir maintenant s'il est permis de demander l'intercession d'une personne autre que le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nous verrons par la suite si ceux qui crient toujours au shirk auront toujours le courage de le faire. Dans Al-Sharh al-Mumti, volume 5, page 213, sous le titre « L'intercession à travers les pieux », il est dit « Cette déclaration est discutable », ce qui veut dire en fait « ce titre est discutable ». Par cela, ils veulent dire l'intercession à travers les invocations des pieux, car l'invocation du pieux est plus à même d'être exaucée que l'invocation de quelqu'un d'autre. Tiens, c'est étrange. Prendre comme intermédiaire une personne autre que le messager sallallahu alayhi wa sallam serait donc autorisé. Vérifions cela de plus près. Khulasatul Kalam, au plus connu sous le nom de Tariq Ashraf al-Hijaz, page 38. Ibn Hajar, dans son livre Al-Musamma, au chapitre 25, dit « L'imam al-Shafi'i, pendant qu'il était à Bagdad, pratiquait l'intercession à travers l'imam Abu Hanifa. Il venait à son mausolée, le visitait et le saluait. Ensuite, il demandait l'intercession à travers lui à Allah en vue d'accomplir son besoin. » Et il a été prouvé que l'imam Ahmad ibn Hanbal faisait le tawassul, l'intercession, à travers Shafi'i. Étrange! Donc, selon nos détracteurs, qui appartiennent à ces écoles de pensée et qui nous accusent de pratiquer du shirk, de l'associationnisme, ignorent que leur propre fondateur exerçait également cette pratique qui est la demande d'intercession. Donc ces pseudo-prédicateurs qui continuent à croire et à répandre cette idéologie selon laquelle l'intercession est du shirk, selon leur position, Omar ibn al-Khattab et leurs imams fondateurs, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal par exemple, sont des mécréants, sont des associateurs. Direction l'enfer. C'est incroyable. Continuons. Lorsque Shafi'i entendit que les habitants du Maroc faisaient le tawassul à travers Malik, il n'a pas rejeté cette pratique. L'imam Abul Hassan al-Shadili dit « Celui qui a une demande à Allah qui a besoin d'être exaucé devrait demander l'intercession à travers l'imam al-Ghazali. » Et Ibn Hajar rajoute dans son livre Al-Musamma, Al-Shafi'i demandait l'intercession des gens de la maison du prophète sallallahu alayhi wa sallam, Ahl al-Bayt alayhum salam, lorsqu'il dit la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam est mon appel et ils sont mes moyens de me rapprocher d'Allah. J'espère demain qu'à travers eux, il me sera donné dans ma main droite mon livre, le livre des actions. Et je propose à ceux qui m'écoutent d'approfondir leurs recherches concernant ce sujet. Par souci de concision, je veux que la vidéo soit courte. Je ne vais pas développer ce que chaque imam sunnite a dit dans son ouvrage respectif. Donc, pour résumer, l'intercession n'est pas interdite dans le Coran. Au contraire, des versets l'autorisent. Des compagnons ont pris le prophète sallallahu alayhi wa sallam comme intercesseur, durant sa vie et après sa mort, à travers lui en chair et en os, et à travers sa tombe. Prendre des pieux comme intercesseurs est totalement permis, nous l'avons vu. L'intercession consiste à s'adresser directement à l'intercesseur, c'est-à-dire dire « Ya un tel », comme nous l'avons vu, « Ya Muhammad ». Et il est évident que lorsque Shafi'i par exemple demandait l'intercession à travers Abu Hanifa, il disait « Ya Imami » ou alors « Ya Abu Hanifa ». Tout comme les Marocains qui demandaient l'intercession à travers Malik disaient « Ya Malik ibn Anas », parce que c'est comme cela qu'on fait une demande d'intercession. Ceci est donc une pratique connue et reconnue chez ce qu'on appelle les sunnites. Donc tous les prédicateurs qui crient au shirk car les chiites disent Ya Muhammad ou Ya Ali feraient bien de revoir leurs propres sources et de se rendre à l'évidence. Soit tous leurs savants et certains compagnons et tabi'in sont des associateurs et sont voués à l'enfer, soit il s'agit d'une pratique totalement légitime et il n'y a rien à reprocher aux chiites qui s'y adonnent.